Dom Virgilijevo poseba istruttura fo Universidade Católica Timorense. Universidade Católica Timorense terça ne realiza cerimônia tomada de posse ba estrutura fon tinan akademiku Ringroron Racing Hat ba docente Ruanulu Resin nebe maketan fiar husi universidade hodi asumi chefia cargo nune bele desempenha sirania funsaun hodiak durante sirania mandato. Ia cerimônia refere participa direta husi arcebispo arquidiocese metropolitana dili Dom Virgilio Cardeal do Carmo da Silva SDB Nudar Magnus Chancellor e Universidade Ney, onde foi posse para corpo docente Sira, no Halomos, comprimício de Ondra, onde halau serviço do contrato na BIA. Hahu, anessa fatfaten, hahu tinanfon, hahu novo ano acadêmico, então Universidade Católica Mos, Halomos, ia reestrutura o Ituan, quando vai ia estrutura laranja. Renova itu an cargo sira hausi e uluk ia pro reitore sira lu bukida ne pro reitore sira ne foti sai fale vice reitore ba ia reitor e no mesmo tempo fo posse ba ia coordenadore curso ne mos ba ia docente fon sira ne be contratto a tu servizio ia universitari dane ne pada Ami halu hela nesa toma ne ida i universitari dan atu sira hotu nebe servisu ene sempre halu anesa i asine kompromisu. Kompromisu ida nebe si teng halu ho molo kau servisu ne sira halu kompromisu do onrai dan ei atu izizi sira ni seriedade, sira ni dedikasaun, sira ni foan ho di servi liliu tuir kontor kontratu nebe sira sina. Reitor Universidade Católica Timorense, Padre Joel Casmiro da Costa Pinto Hateten, estrutura refere, beleza força liutan, serviço hori desenvolve, qualidade de educação e a universidade refere. É 20 da hoje, né? Tomar de posse nian, você te continua a professora nian. Manifesta nian processo tomak, a tori a qualidade. Significa tak o avanço, o progresso da Universidade Católica, né? Lá os reitor mesak, Laos M de Mesak mai be ne tengki kolaborasaun kooperasaun se o servisu hamutuk entre parte utotu reitor los tuni kan sa komando nivel alto nia mai be i hamus ni nia kolaborador sira ne be ajuda nia atu bela realiza politika usi universidad nian hori bela tinji mehi emat timoron hotu nian. Universidade Católica Timorense hari hatinang riuroron resingida ho Fakultade Hat Makanesan, Ciencias Médicas, Ciencias Humanas, Educação Lingua no Arte, no Fakultade Engenharia Agrícola, Luciano Amaral, Adérito Ximenes, ZMN.